Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maqaer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Garkawv ghawqmya jeq baqdanae maqaer, nargawr ghawqmya jeq baqdanae maqaer, shaqzanq ciqtanq ciqtuv-anr nae seryoq teumaf-anr yadav luf-eu yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer bosav luf-ur. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr zmq-awr par dzawgeuf kar-euq. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv-aq, mirtsaqzaq-euq arghaer laer mae. Mirtsaqzaq-euq arghaer jawr-eu lof-aer, Miqyaer zaq-euq mqtav zaq-euq arghaer jir jawr mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov nae mirtsaq khoertav daefluf jawr-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaq-euq nuinoeq nuilov nae daefluf jir ghawqmya jawr mae arlawr. Miqyaer-euq saqsaqnaq-euq nuinoeq nae, Miqyaer-euq arghaer nae, Miqyaer geufmawf-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu arghaer nae saqsaqnaq mr jawr-eu lof-aer, mirtsaq khoertav pyurshuir pov jav-eu laer, mirtsaq khoertav aqcawq lof daefdur laer laejae luf-eu ghawqmyani jawr mae arlawr. Teumirnae, heu-aq, tiq ghaq-iq coeqler maqlof-a arlawr. Yawqha Miqyaer zaq-euq arghaer piluf ma laer ngeur nar, coeqler jir maqlof-a. Yawqha siqyaer jir-euq arghaer piluf nar nmr-aq, coeqler-eu paq tiq ghaq nav lawr lawr. Marmar nar, Miqyaer-euq Jarlif-anr byacaevni panmaeq taq-euq garkawv pyeuf-eu baqdanae, coeqler maqlof-a lawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq saqsaqnaq mr-eu ma laer aer-awr nae, yawqha-euq nymr tsovdov-eu, yawqha-euq mirtsaq zeurdov-eu, yawqha-euq daeyar zeurdov-eu, yawqha-euq aqnyoq mawrner zeurdov-eu, yawqha pyaq daef dzaqlarni taef-aer laejae-awr mr-eu ghawqmyani jawr-eu mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaq khoertav saqsaqnaq mrle-euq-aq, aqyawf-euq gharduq laer tiqjeq maqmr yaf lawr. Heulof durni, iqnan aqduimaf dzawgeuf luf-eu Jarlif ardeuv-aq, Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2 mae arlawr. Aqduimaf nymq-mr ghawq tiqpov par gui pov-awr ghaq par yurgeuf kar-euq. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nya lar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqduimaf dzawgeuf luf-eu garkawv heukawv-anr sharnoeq ngae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq heudeuv-aq, Kalizaq-anr aerluf-eu mae arlawr. Kalizaq deuq-anr aerluf-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae arlawr. Kalizaq maqngeur deuq-anr aer-eu Jarlif ardeuv maqngeur-a arlawr. Khoernar, Lormav sanqbof heu nga taq laer ngeur nar, Pawrluv nae yawqjeq navluf siqsiq jir-euq gar, Pawrluv naeq-aer arcaev-aer ghoe-eu, Pawrluv-euq garkawv siqnya-eu, saqsaqnaq garkawv siqnya-eu Teqlar laer kur-eu tiq ghaq nae sanqbof bof-euq mae arlawr. Teumirnae, Pawrluv nae siqsiq jir-euq sanqbof pyeuf-eu baqdanae, Pawrluv nae bof-euq Awrwaqdar sanqbof laer tsawrhaq ghawqmya ghaq sawr-eu mae arlawr. Aerkhawf, Lormav arsaq saqlar ngae, sanqbof bof-euq ghaq aqyawf-euq tsawrmyanr panmaeq taq gar yamawr-eu mae arlawr. Teumirnae, Pawrluv nae bof laer aerkhawf maqlaeq-a arlawr. Teqlar laer kur-eu ghaq nae bof-a laer aerkhawf maqlaeq-a arlawr. Tae, Pawrluv aqjeq ghae mirnae garkawv heu siqsiq nga ngeur nar, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov geuf-eu saqsaqnaq mr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu baqdanae, dawq heu ya ngaeqkeuv-eu mae arlawr. Teumirnae nuima yawshuif par-awq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awq, yawqha tsaq ma laer noeqtaq-euq siqyaer jir-euq arghaer-anr taf-eu nuinoeq nuilov deuq byaerdzae-awq laer aermawf laf. Heulof-aer byaerdzae-awr nae nuima yawshuif par-awq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar mae laer maeqnaeq luf-eu Jarlif dawqkawq ardeuv pyeuf mae arlawr. Khoeruqtaf byan-eu jeq hawr-eu muiq-eu jeq hawr-eu byan-eu kuf-eu dawqtawvluf siqnya lar mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aqmeq. Pawrluv daefzir-anr aqduimaf dzawgeuf haw kar-euq. Pawrluv nga taq laer ngeur nar-aq, aqjeq-euq arjeuq arca nga laer ngeur nar, Yaqkov-euq zaq, Yaqkov-euq aqli 12 ghaq jawr-eu lafkhoer, aqnyir 7 ghaq Beqyaqmiq laer kur-eu, Yorsaev-euq aqnyir Beqyaqmiq laer kur-eu khoerghaq-euq arjeuq arca mae arlawr. Pawrluv heughaq aqyawf-aq, Beqyaqmiq-euq arjeuq arca pyeuf-awr, Irsaqleqlav 12 jeuq 12 car-eu lafkhoer aqnyir saqghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq 12 car, tsawrjeuq jeuq ma-euq lafkhoer anr-eu khanqsaer jav-eu, yawtsaq yawdawr paw maqaer, yawmuiq jeq mr-eu paw maqaer, bif-eu paw maqaer, damq-eu paw maqaer, yanrdawq khofdawq-anr caw tae paw maqaer, yasiq tsawrganr jawrgor-euq paw maqaer, yawsanr khof-anr mrbyan paw maqaer, Pawrluv-anr mir-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aryamq teu yaq lafkhoer-aq, Pirlirpiv sanqbof-anr heulof boftaq, Pirlirpiv yawhuiq 3 bae hawnar yamawr mae arlawq. Pawrluv aqyawf garkawv sarkir kaqtaq gar yamawr-a. Aqyawf-aq Beqyaqmiq arjeuq arca ma jeq. Aqyawf aqda khawf Paqliqsaer, aqyawf khawf Paqliqsaer mae arlawq. Tsawrganr jawrgor duidui-euq tsawrhaq mae arlawq. Yawsanr khof paw khawf yawhuiq keuvler-euq tsawrhaq mae. Iqnan tsawrhaqzaq saqlaq ghawqmya ghaq yawsanr khof paw pyeuf-anr saqlaq yageuf nar nawq-anr shirsaef mae. Pawrluv-aq nawqkawr maqshir-a. Pawrluv jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqtanq puq siq khoer-aq nawr shirshir daef yaf-euq mae. Mirtsaqzaq-euq arghaer geuf geuf-eu daef yaf-euq mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov daef geuf geuf-eu daef yaf-euq mae. Aqyawf-euq armaf armur-anr, aqyawf-euq aqpawr coer-anr ghaqkhav khav-aer, aqyawf-euq aqpawr coer-anr tiq ghaq nav dawq ngaeqdeuq lar nga nae nyaef, paf, saef, tawq-anr dawv janr-euq tsawrhaq mae arlawq. Pawrluv aqyawf-euq aqpawr coer-anr maqbi deuq lar-euq tsawrhaq mae arlawq. Aqpawr coer bae arcaev gaq-euq tsawrhaq mae arlawq. Aerkhawf Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq nya-a. Aqyawf-euq aqpawr coer tawv byaerdzae shaw, aqyawf nae jawrnya-euq tsawrganr khawf byaerdzae shaw, Jarlif bof-eu saqsaqnaq mr-euq teu maqngeur nar, aqyawf nae pov ya-euq pyurshuir, aqyawf jav-eu yaqtur ma-awr nar yaqtur laer nga, khanqsaer dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu arghaer, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu nuinoeq nuilov hageuf ghae mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr hawr-eu ngaq-anr kur ghaq maeq lor. Nawq-anr hawr-eu ngaq-anr kur-eu tersar gaq-euq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu arghaer, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu nuinoeq nuilov aqduimaf yapi mae arlawq. Pawrluv-aq Sanqpaq Yeqsur Kali geufmawf-eu nuinoeq nuilov aqyawf pi-euq mae. Aqyawf pyur jav duidui-awr, aqyawf tsawrganr jawrgor duidui-awr, aqpawr coer lafkhoer yawhuiq keuvler taq-euq khawf, arsaq saqler ngae, ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 28-anr yawmuiq paq geuf-awq. Aqyawf tsawrmawq mawqlar ngae nymr ngaq ngaq-aer saq-euq artiv keuv boftaq mae. 2 Gawrliqtu bae sanqbof-anr haw ngaejawr-aq, aqyawf tsawrkhav khavlar ngae aqyawf nargawr khawf za-euq mae arlawq. Aqyawf shaq shaq zanq zanq-aer arlawq, nymq-mr sarkaq nar maqngeur-a. Saqsaqnaq mr-eu ma laer aer-eu mae arlawq. Lo yawmuiq tae tae-aer can can-aer, baoq byaq byaq-aer can nar, Miqyaer zanr zmq nga laer hawmae nymq-mr tsawrhaq deuq-aq, hawmawr-eu Kalizaq deuq khawfni, saflar-euq nuinoeq Miqyaer-euq geufmawf-eu arghaer, Miqyaer geufmawf-eu nuinoeq nuilov-anr maqhawmawr nya. Tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq dawqtawvluf-anr aer mq-eu. Aerkhawf, tiqdeuq-aq nar, Miqyaer geufmawf-eu arghaer, Miqyaer geufmawf-eu nuinoeq nuilov-anr hawmawr nya-eu mae arlawq. Nymq-mr tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq, pyur ghawqmyani zmq nya-eu saqlaq deuq-anr nuima huiq-eu mae arlawq. Yawqha nae noeqhuiq taq-euq, yawqha nae taqpoeq taq-euq saqlaq khoerghaq-anr nar, maeqlaeq maeqlaeq-aer, Jarlif maeqlaeq maeqlaeq-aer maeqluf khawf, aqmeq laer aer-eu mae arlawq. Jarlif maeqlaeq maeqlaeq-aer maeqluf khawf, or, Miqyaer yawr zmq nga laer aernaeq-eu mae arlawq. Miqyaer-euq zaq nga laer aer, aernaeq luf mae arlawq. Yawqha nae taqpoeq taq-euq, yawqha nae taqhuiq taq-euq, yawqha nae noeqhuiq taq-euq, noeqpoeq taq-euq saqlaq khoerghaq, Jarlif-anr maeqlaeq maeqlaeq-aer maeq khawf maqov nya. Nymq-mr-euq Kalizaq ghawqmya ghaq arlawq, dawqtawvluf ngar aer maqngeur. Teumirnae gaq-eu zeuq nyir deuq-or, Pawrluv-euq daefzir-anr aqduimaf hawsher. Aqyawf ghaqkhav duidui-eu Beqyaqmiq-euq arjeuq arca pyeuf-awr Paqliqsaer pyeuf khawf, arjeuq arca calanr-eu Paqliqsaer-euq arjeuq nae oe-awr, aqcawq nae bifnaeq damqnaeq-eu tsawrmuiq dzaqdzaq-aer tsawrmuiq tsawrshawr geuf geuf-aer daefle-euq khawf, Yeqsur-anr tanqpuq ngae nan daq-awr nae shaq-eu zanq-eu jeq aqyawf daqdav-euq mae arlawq. Khaeq-eu khav-eu jeq aqyawf daqdav-euq mae arlawq. Yeqsur Kali baqdanae aqyawf, Yeqsur Kali bipyeuf mawf-eu lof-aer aqyawf pyeuf pyeuf-aer daefdav-euq mae. Shir ngae keuvni aqyawf heulof-aer daef-euq mae arlawq. Teumirnae Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawnyir 20-anr aqyawf heulof-aer aertaq, ngar daefluf-aq ngar daef maqngeur. Ngar Yeqsur naeq-aer tafsaef shaw-euq ma lafyaq-anr, nymq-mr ngar daefluf-aq ngar daef maqngeur. Ngaq-euq lafkhoer Kali daefluf mirnae daefluf le laer, ngaq-euq lafkhoer daefluf-aq Kali-a laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf yawf daef maqpar ngeur laer, iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, Kali nae maqbi daefni yawqhar yawqha daef-eu baqdanae mirtsaqzaq-euq arghaer lavdov taef laer dzae-eu mae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taef-aer dovlar-euq mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr heugar manr dawq-awr nae aernar, lerler naernaeq bijawr geufmawf mir-a. Aqkaq dawq-awr nae ya aernar, aryer taq-awr nae laer ya aer-a laq. bi dzawgeuf mawf mya lawq. Yaeqbawq saerlu-aer sanrkhof arhaw mrbuq taef-aer mrmr-aer daef gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu maqnga. Miqyaer-aq aqyawf geufmawf-eu arghaer lof-aer dovlar gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae lawq. Tormar-iq iqnan Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ja sawr-eu heugar naq ma. Maeqhu paw larluf-eu aryamq-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer par ja sawr dav taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.